Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Mangmangagmaw ti bagbagak marikwanang. Saan? Jak mangmangag. Kunak! Jay kaaruba tayo abakag nakitaray! Jak mangmangag, maray. Ay tulang ka magaya mo na padak maray! Kasano mangag ka? Kan nakapigpig sa day tapatukar ni Kwarog di tabalay na. Inaldawa kasta. Oh, awan to mga men ti makaiturad nga agreklamaw! Anya pa jay kunam nga ibagam. Ha? Sanang di mo lamang mangal! Nasapak anak karieng, gapo iti nakapigpig sa apanagtukar ni Kwarog. Agpadata. Nagpaimot ko mamakaring itanga oras ka. Pagpagaaman dyan ka anakam. Bigbigat anak ka, pigpig sa ti panagpatukar na. Kuray man. Kwarog! Ano tiraramidam? Ungtak ah! Pagkawab? Ha? Mangag nakaayamat. Da. At nagpig sa ti panagpatukar na. Ay, mapan ka iti ayan na. Ha? Bagbagaam. Eh sige. Eh bagbaga akto. Inton makita. Ay na, nasaya at mat. Time sardeng ni Kwarog tinagpatukar iti napigsa. Ay, win nga rod, mare. Ay, makainan na matlaan ang tilapayag tayo. Ada istorya akan ka, mare. Sige, agistorya ka, mare. Tadamot istorya akan ka. Ay, isak pa iti umuna ah. Sige, mare. Amom ka di, mare. Ay, Ay, unay matay. Nagpatukar manan ni Kwarog iti nakapigpigsa. huwag nga raw. Nagpigsa ti patukar na. Ay, awanan. Matitilang mandataon. Ay, ibagaman ka ni Kapitan, taaksyonan na dayta. Eh jak maawatan day ta isinsinyas mo dungaw. Na, agsakdo ka, kunak. Apay ngamin ang masapol nga isinyas mo. Gabaw tamok adi mo mangag. Angat pa nagkurkunap ka niya. Eh ito lang. Hindi ka man sumana o dita. Agbinbinog kaw kanumot tanda mariba ng kan Kapitan. Kasanaw kat sandan ang mga ti bagbaga ti tunggal maysa gaputan nagpigsa ti patukar ni Kwaraw. Sakto pay. Jak mangmangag ti gatangan dagiti customer kaw. No awan ti mangireklamo kin ni Kwaraw. Ha! Siya ti mangireklamo kin Kwana. Nay, nagturad kan marituyang. Apay kumasan kat perhuiso ti ipapaay day ta Kwaraw. Ay, sa bagay matkit de ah. Saan tayon nga urayan ang matulong tayo amain? Sigay, tamapanak agreklamaw. Angat ti bagbaga mare. Kunak, umayak agreklamaw, Kapitan. Anya? Ayawanan! Natulong tayo aminan! Apay dito lapayag ka. Jak samot makangangan mare. Kasano itan ang maibagak ti reklamo? Tulong kamutan, Kapitan. Anyak ko na. Kasano aya nga isinyas ti reklamo? Ha? Jak tumang amin na sursuro ti agsinyas. Nagkapuam na natuyang, Di ta barangay hall. mapanak man mag. Ireklamo kumaka ni Kwaraw. Di nakmat mangag ni Kapitan. Mapanak mat kumagreklamo. Asinaw ti reklamaw. Ni Chief Kwarog, nakapigpig sa ti panagpatukar na. Iso kumamad ti mapan ko ireklamaw. Saan matan ang makangag ni Kapitan? Anya? No kayat mo ti agreklamaw.
Isinyas mo, dagiti reklamaw. Jakmat amo ti agsinyas. Awan ang araw, saan ka makapagreklamaw? Antay, ni Uncle ngay. Aday dya unag. Agda ko may ibagakan kwa na. Na. Saan na kan amang nag-a? Kat nutulangan ni Uncle Mau. Ha? Tulang ngay. Wen, basol mo. Nakapikpik sa ngamin ti panagpatukar mo nga uray big-bigat at patpatukar ka. Naimbag ko mama, numayat adeng gandagit ipatpatukar mo. Iso ti uso itantay. Napigsa tukar. Ay, ingka kasarita, numanggag na ka. Imposible asan na mangagtibagakan kwa na. Ay, idinto pa'y inayabak amangan kami, tag sila kami iti dinangdang akarabasa. Di nanangag. Uray pinukkawak iti kastaunay, di nalata dinangag. Ikak iti kwarta ni Uncle Kao. Ay, kwaraw! Umunag ka! Adak dito salas! Manutitid mo! Oh, magkitam. Saan mo tatulang ni Uncle Kao? Hinda, Nagkukit nga kandak iti kwarta. Unanan ti atulang ka. Nagpigsamit gayam ti panagdengig ma. Uray rasaas mo, basta kwarta. Mangagkulata! Mas dawa ka. Kasano ko mangamin ngagtulang ka. Yawat mga rodan Unang kail, aw. Oh, sagsasanga gasot Sus. Ganda pa'y 500 na Ay, mayat Kwartam daytan. Ay, kukwak amin! Unang kail. Nasurok asa nga ribo daytan. Talaga pagsuswertyan ka akadakan. Thank you, kwarog! Thank you! Jeep, tangay nagsangutan. Anda ko maibagakan ka. Anya dayta. Mabalin ka di. Ano agpatukar ka, kat di mo unay pigsaan. Apay, ada problema mo nagpatukarak iti napigsa. Makapatitilang nga road. Di nakman surwan si ka. Tanod ka lang. Siyak ti chip tanod niya, ulaglagi pumdayta. Agtulang kami aminan Di mayat. Anya? Kaya't kung arot ti agpatukar iti napigsa. Agpatukar kamot ay iti napigsa no kayat mau. Ay, makapatismaya, maray. Apay, Maray. Napan ko in reklamo ni Kwaraw kin ni Kapitan. Kahit anyat na pasamak. Saan nakanumit amang tulang mutan ni Kapitan? Aging tutulang Diya mangarod amo ti agsinyas. Ay na, bye-bye amon. Amumlatan no apay nga aging tutulang ni Kapitan. Amuklatan amaray. Gaputa ka anakan na ti ireklamaw. Ay ka, bye-bye antayo latan na ngagpatukar itinapigsa ni Kwarog. Ay, awan nga rod maaramidan tayo maray. Uray reklamo tayo areklamaw. Saan mo't adenggan ni Kapitan tagin tutulang. Medyo mariknakit agtulang akon kapoy tinal daw apa nagpatukar ni Kwarog. Si kalaeng ayah maray. Uray siya, agtulang akmutan. Tangay adda ka maalangan dito tersenak. Ala ako na dahito agundaway magsingirkan ka marituyan. Anya maray. Kunak, singiran kan. Jay utang mo, bayada mo. Ay, kwa maray. Anya jay kunam. Awan mga gaw. Nay, Ay, saus. Tulang akon maray. Ay, saus. na kalata nagtulang ka, di singiran kan. Unay mo, daytan. Jak nga rod mga ag. Anya ngay ti maaramida. Ay, unay matan. Mangmangag mo day jay inteng. Mangmangag ko Ay, nagpigsa ato ka. Ni manan kwarog daytan. Maturog akpay ko ma. Ungtam man nga minday di akanakam. Marwaman Kaya't ko nga rod nga ungtan. Kat ungtam nga rod. Noong tak, ikanak madadagos iti kwarta. Kat gapo taig ikan naka iti kwarta. Di mon ungtan. Ay, inakman ungtan. Ay, umay ka man ungtan kwaro. Ha? Apay Uncle, anya ti basol ka. Bigbigat ang nakapigpig sa tipatukar mo. Siya kaya mo ti agpatpatukar iti napigsa. Sino nga ron eh? Nadadailan ti sound system ka. Na.
Sino nga iti agpatpatukar? Ninanatuyang. Anya? Isu ti mapanmuungtan. Sana siya. Ay, maray! Nangag mo di patukar ka? Hey! Nakapigpig sa! Diyak ka mangagan! Kas kalag pakasar! Padasak mo't at yung patukar. Makatitilag! Ang mayat asalaan, maray. Pakapsutan mamad di pa nagpatukar mo, maray! Apay ngay ni Kwarog. Kat si Mardeng matan ngagpatpatukar! Nasayaat, tasyak mo, ti sumubla. Matulang kami a bumarangay no kasta! Kaya't ko, ano ang patukara? Agsala tayo amain, maray. Makasansala! Amo mayang agsalsala ak! Iso ang nabaakan kan, maray. Ta ultimo agsala, di mo pa yan bawa. Ha! Nalagip mo mantikay na ba akon? Sakit din ti luklukon ninanatuyang ay. Apay, Chip. Isu ti si marunong agpatpatukar iti napigsa. Wan nga raw, Chip. Pagsasalaan na pa'y dagiti tattaaw. Uray to pa'y siyak nga raw kasla kayat ko mati agsala. Ay, sana ka pabak. Anya ti kayat mo asawan, Chip. Ay, diyako na mo ti denggag. Tagsumbangir mo ta nagpig sa tito karamang mangag. Ay, win nga rod maray. Agasem nga ben. Tanagting nga anda ka matagiti agpimpin na sikat. Damari tuyang kan kwaraw. Ay, siyak man ti mapanagreklamo kan ni Kapitan. Ay, win padasem maray. Ay, kasanungay da ito'y kwarog. Dakala problema. Nagtulang mo tinanggal ka. Ay, awanan ti mangag na. Padasak man no talagang awan mo't lang ti mangag na. Angkel, ada kwarta. Awan manggag ko! Ay, padasem man nga ibagatigatad na. Bareng mangag na. Ikang kahit isang agasaw, tangkal. Insinyas na. Awan mangag na. Ikang kahit ilimagasaw, tangkal. Di nalata mangag. Ay, nayunam ti ibagam kwarog. Bareng mangag na. Ikang kahit isang aribo, awang kail. Talagang awan manggag ko. Ay, awanan kwarog. Talaga na perden tilapayag ni Uncle Mo. Ay, basol ka, antay. Ay, saan lasi ka? Basulyaw ka ni Maritoyag. Maray, apay, pudno di ibagbagada ang nagbalinan at tulang ni Kapitan. Ay, win nga rod, Maray. Uray no ipokaw mo itilapayag na ti sangaribaw. Di nalat tamangag. Aya, Uray no ipokaw ko mati kukod kas ka napapaitan. Saan nalat tamangag? ay, makapakonsensya, Maray. Makonkonsensya kaitan, Maray. Wun, Maray, no saan ako maanagpatpatukar iti nakapigpigsa, saan ko maamatulong ni Kapitan? Ay, adamit gayam konsensya, Maritoyang. Adamit, Amaray. Isu nga agtungtung kamay kinikwaraw. Anya nga iti pagtungtungan yaw. Ay kat isardeng min ati agpinalastaw. Tanay, nimot Kapitan ti madaksan. Ay, saan laeng nga iso ti madaksan. Amin tayo. Ay, panagriknak pa ikit di kat saanan ang makangag da iti may sa alapayag ko. Ay, sabagay, uray siyak mo't Maray. Kimarumot da ito'y panagtulong kaw. Anya nga'y timakunam kwaraw. Timakunak, santan nga pinalastaw. Un nga raw, kababain kin ni Kapitan. No agpatukar ta, jay lang mangagta. Saanen amang agtintero akabildatan. Una na, adugayam ti mapirwi siya. Kaasimot ni Uncle Kao. Ay, na yan ang nagmayat no kasto nga awan tinatagari itaglawlaw. Un Amaray, tanagsarita kamin kin ni Kwarog, asaan kamin nga agpatukar itinapigsa. Ay, mayat amaray. Iso ama ituloy kon nga istoryain kan kajay bakit anak itaray. Ay na,
Dayta pay laeng ti istoryam. Ammo kon ti ending dayta. Aya, ay, kunak no saan mo pa'y nga amaw? Ay, daytoy kay di bagakkan ka ti denggam marituyang. Anya ngay day tamaray. Jay ka di kaaruba tayo anasikugan? Saan? Jay utang mo, bayada mo. Anya? Di mo kunaan ngawan ng ngagmaw. Agbayad ka. Ay, sus! Nagtulang aksamutan. Ay. Utang lang, agtulang ka manan. Agbayad kan, kuna! Ay, nanatoyang. Narigat ngamin numangtad ka iti perhuisyo kadag iti kabarangayam. Ala, sige! Diton, tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanan only abida tayo, aray. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itingkoy panagdangay.